yang baru bergabung di channel saya, jangan lupa tekan subscribe, like, comment, share ke sosial media teman-teman kalian, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar Anda adalah orang pertama yang mendapatkan video terbaru dari saya. Jadi ini suasana sorenya di Pangkalan, guys. Penuh, numpuk mobil, nggak ada muatan sama sekali. Sebenarnya sih mau nyuci tapi perut lapar. Kita cari makan dulu. Kita sarapan dulu karena di kawasan ya. Oh, macet. Pak.
Rage on that beat, gon' pray.